Allez, bonjour, moi Cédric, le gérant de Taste of Freedom à Mahebourg. Donc, le concept de Taste of Freedom, c'est toujours zwe avek bann prodwi fre, esey promouvoir lokal. Lanbians toultan mizikal, toultan mizik, mem defwa boukou a zere, boukou de trik an mem tan. Esey touzour gard le sourir. Mo fer 11 an krwazier bato. Mo fer trwa fwa tour di mond, 5 an Lerop, 3 an, 4 an Lamerik. Le konsep vinn de Karaib. Lide se Karaib, vinn pran Karaib, vinn amenn inpe isi. Apre nou esey fer dekouver koumansman, esey tou bann pei ki mo'nn fer. La seleksionn enn de bann ti item, enn item ki pli marse, la nou gard li dan nou lakart. Tigit, tigit, de latab vinn trwa latab, kat latab, monte, monte, la nou ariv 13 latab. Boukou kouraz, boukou lapriyer. Bizin pasians, bizin manz ar disiplinn, bizin enorm. Le best-seller, se la soup de fruits de mer, ki konpoze de moul, kalamar, ourit, ganbas, pwason, frit, salad. Lasiet e konpoze de tou e fre lor lasiet, sof le moul, kouma mo dir. Moul fre, nou pa gagne Moris. Le moul e kalite moul, se green mussel ki nou servi, li sorti Nouvel-Zeland. E apre, tou e fre lor lasiet. Pwason, ourit, kalamar, ganbas, nou res pre lamer, me nou pran tou fre lamem. Peser, bann peser la, lamem. Mo lapes dayer. Tanzantan mo lapes mem. Apre, si ou gagn poule, si ou gagn poule, poule e agno osi. Nou pa fer ni bef, nou pa fer ni por. Burger Krevet, se enn inspirasion pou mwa mem, enn kreasion pou mwa mem, mo'nn fer. Burger Krevet osi bien marse, nou ena burger agno, nou ena burger poule, bann zanfan. E la, an se moman, nou pe travay inpe avek bis langous, nou pe fer bis, nou pe fer lobster bis. Si ou gagn ourit, si ou gagn kalamar, si ou gagn tou bann ti fri de mer ki nou ena, nou met li andan ladan. Kalamar farsi nou fer, par kont. Kalamar farsi nou fer avek diri epise. Kote salad, nou ena salad ourit e salad vert. La, an se moman, nou pe zwe avek salad palmis osi. Palmis marlin. Alor, ler douvertir, nou koumans depi lindi. Lindi, se sware langous, lobster night, de 7 er a 10 er. Mardi, merkredi, nou konze. Fermtir, nou lapes sa zour la. Zedi leswar, 7 er a 10 er. Samdi, vandredi, e matin, swar. Pou toudabor, nou remersie nou bann kliyantel ki touzour fer nou konfians, ki touzour pe manz ek nou, e zot revini, zot kontigne revini, e sa enn gro mersi pou zot mem. Apre, nou ena bann ti lekip ki donn nou boukou koudme, ki deryer, pa zis la, e ankor par deryer, zot pou rekonet zot ladan zot. Nou remersie zot tou pou sa, parski se gras a zot tou ki nou la zordi. Anfet, Blink, se nou par rapor a so fasilite de peyman mem, ki tou dimoun kapav pas zot peyman avek sa app la mem. Servis kliyantel top. Se toultan kan mo pe telefonn zot, pa mo pe bizin kiksoz, enn ti issue par la, me vit vit, zot pe fixe li. Ale, mo invit zot tou vini an nonb, vinn dekouver ki nou pe fer, vinn dekouver nou travay. Ale, la, nou trouv zot. A biento, bye!